Men kéné, Paman. Yén dia moné-moné kadi rasa lengar Paman. Akhirné Man bin ngayah pas Imlek né. Né mula hari keramat jadi. Imlek. Tilem. Misi Covid bin. Hampir 2,5 tahun dia makenta. Mirip kayang punyan biu, punyan gedang semakin mengecil. Biasanya dini punyan gedangnya paling sing, wah, 2 meter. Ini cucun gedang rentengé mah. Jadi, suksma panglingsir titiang sareng sami itu luar biasa. Dini kan nyidang di Gianyar loh. Mana tepuk tangan udah ragu-ragu aja. Ragu-ragu. Onyang abang di balik kentang nak bagian buat pesanan. Onyang liang, bora aja dagang kentang. Nah, kagak jani, yén jani raga berpikir nih Covid nih cek nyak, tapi cek ngerti san Covid deh gitu. Awal tahun, anggaran baru, naik kasusnya itu. Sing ngerti raga nih. Mungkin akhir tahun turun kasusnya itu. Mungkin hari raya, bin menék kasusnya, asalnya Covid nih agak up to date deh. Saya bermedsos saya. Pidan bapané pandemi, jani omné Omikron. Keluarga tekun. Makanya Covid-19 inang liak sejati nih. Onyo penyakitnya kalah, onyo penyakitnya balik nama. Pidan ada nak sakit gula, jani matiné Covid. Yang ngelah misan, ampura nih. Misan tiangé ngelah gagal ginjal, pang pindo cuci darah tiap minggu. Ngorang bemisané mulih ngap, imbo, gagal ginjal, nah, sing kéngkén, udiang man, gitu. Cuci darahné, cuci, aba ke kamar mandi. Sing maksudnya aba ke kamar mandi, sandalné sikat dina malu, saluk-saluk ajak ke rumah sakit, gitu. Konén berangkat dulu ngomong. Memangnya nyuci ginjal di kamar mandi, mekonceng namanya, bro. Cuci sandalné, ajak ke rumah sakit. Covid lantas, ngorang misalnya mula apa mboké Covid koné harus isolasi. Nah, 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 aliang dewasa pasti ngabén tuh apa. Men kéngkéné cuci darah tiap minggu dua kali, Covid isolasi 14 hari, musim kujang-kujang pasti mati. Aliang dewasa kremasi kan. Ini mak paket Kal kija, kal kija. Sing, nah, negak nah malu. Men sing ada penting san tuh kalau kija nah. Ini men sing penting san negak malu, nah, kalau ada satuan deh jak keluarganya. Men sing ada penting san tuh malu begede kija. Ada nih keluarganya kal teka, kal teka. Ini keluarga kondén teka. Ampun sami. Pun nggih. Nah, yén kaget ada kondén teka keluargané orin malu mai. Yén sing ada kija, dén kija-kija nah. Gak malu ya. Nggih, nggih ampun. Sudah bagus duduknya. Nah, duk. Oloké ngenah duk, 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 duk. Yén generasi jani yén beneh ban ngurukang nak ngerti. Ngoyong nggih. Nggih. Yo sing cara pidan. Oleh kan, ngil, zaman jani tolih ini, apa lu gitu. Nah, kalau zaman jani generasi itu cara mendidiknya beda. Beda kan ané pidan. Yén ané pidan baru tolih ini. Nguntul zaman jani tolih ini nyeledet. Makanya pelajaran tatap muka sudah dimulai sejak kecil jani. Asal orang belajar, belajar deh. Dengeng mah tuh, itu ada tatap muka tuh. Pasti tatap muka tuh. Makanya yang orang panak-panak jani nak berat, lén ajak pidan cuma iraga tu cenik tu. Penyakitnya jani modern, penyakitnya jani penyakit B, bengkung. Yang pidan penyakit apa? T, tenges. Makanya pidan pilek. Zaman jani ngalih pilek sing ada. Mara pilek bedik-bedik banget sirup sok. Ngoyong pilek, nak pilek nika batuk, pilek nika penyakit umum bang ya pang cekeh-cekeh. Yén zaman pidan kenapa? Di jumah-jumah tu jarang ada kehilangan. Lah anak tua, kemeken bangka penyakit ni paling dekah. Liak. Nak ngemaling berpikir, ya jani ke gitu, bang pil obat tidur, lep-lep pules ni, balingnya berkeliaran. Kéngkénang sing makeliaran, lah cicing-cicing di kamar, raga di sisi. Balik guminé jani tu. Pidan jelemané bunguté ngalih maman kija-kija. Pang nyidang makan, mungkin gaé jemak. Jani lén makanan ngalih bungut. Tinggal telepon, 12045 teka McDonald. Ayah mau apa, paha apa dada? Gitu. Dada ya, gitu. Enggak, paha aja. Pakai sayur nggak? Kangkungnya keriting-keriting gitu. Jani pejumah ngoyong kayang cewek ada ngabang. Makanya repot gumi jani. Tapi aluhné kéngkén serba praktis ya nak pidan ngorang jani zaman Kali Yuga, bok-bok jani zaman Kerta né. Apa alih ada. Alih mantra sing perlu melajah ke pesraman, buka Mbah Google. Mantra maketek-ketekan ada. Nyawab soal sing perlu melajah, tinggal ngaba HP kan. Ada sing nak melajah jani. Oh, zaman pidan mau. Wah. Asal mau masuk semengan gitu. Wah, zaman jang SD, inget zaman SD tu mabaju merah. Apa mabaju putih, macelana merah. Misi tepi selem. Sia ngelah celana tu. Senin iya, Selasa iya, Rabu iya, Kamis iya. Misi jaring jit ni. Babak kan di celana ni. Persis cara saringan tahu di jit ni. Asal upacara bendera, harus hormat, gerak kesir-kesir buang ini klub. Ngenah agak benjol-benjolan tu jit dan burik tu. Tengesan. Jani onyo magelang Tri Datu zaman jani pidan sing ada. Nah, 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 nah. Nah, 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 enggak, enggak sing ikan. Nah, nah. Bang, bang, ketimbang lain kamu kerauhan ini mau bujuk bang ke dini ya. Jangan sampai ke sana kerauhan ya. Sampai sini aja ya. Ya. Nggih, nggih. Abang ya ngorta, ya ngorta, bah, ya ngorta. Nah, ini sangkep persiapan untuk pelajaran mana apa ya PR. Nah, nah, ngorta sing nggih. Bang, nah dunia anak-anak jangan dan dunia anak-anak dibawa ke perspektif dewasa tuh pelih lagu nih. Contoh nih, mabakti ke pura aja anak ke pura. Ayo sembahyang, sembahyang, sembahyang. Sing kéweh tuh. Cara pidan anaké. Mabakti apa sing? Sing. Ayo jumah. Jadi kan lén panaké. Ayo ke pura, ada dagang mainan di pura. Lu ke di pura sing mabakti mainan dage Pak itu. Jangan ditembak temennya ya. Ya, ya, ya. Apa ini? Ya, ya, ya. Bong ngoyong-ngoyong tembak apa timpalnya. Tak, nak, peteng kan gitu. Panakné bejimpit tuh. Makéweh raga pelih nih. Makanya raga jadi diciptakan untuk menjadi orang kéngkén carané raga membentuk generasi-generasi ragané pang betul-betul menjadi generasi yang cerdas melalui sarana seni dan budaya kita bangkitkan generasi-generasi kita yang berkualitas. Leluhur nak dua saja nih ya, di seni gaé nang, rangda gaé nang, wah rangda medal medal itu Betara pedun melinggih melinggih melinggih. Rumah jangin nu nak macelana pendek boleh rangda. Ini boleh rangda, ngaba foto sik mau ke kamera. Rangda nih kameranya kadang-kadang tukang pundut barong ngaba kamera di kantong. Yang lah timpal, mundut Betarané kal melasti ke beji, kal pujawali di pura désa. Di tengah rangda nyidang siaran lagi, di tengah barong nyidang siaran langsung. Lepas tangan, cara ngaba NMAX, ngaba barong. Di ngisi punggalan barong, masih di ngisi HP. Ha, guys, aku lagi ngiring, guys. Ternyata sumpek amat, guys. Nyidang selfie di tengah barong ini, misi siaran langsung, amat sombong itu. Kéto generasi jani nyak, cara nyaman jangan Tompel, ini luar biasa nih. Dilakukan Pel, ada, Pak. Sekenang orang bagus nih, sekenang. Bagus ya. Bagus, Tompel, bungut, sambrah. Nanging, nanging, gitu, bipok, bipok, sambrakan bunguté bipok, nanging, nanging, gitu. Ini apa? Oh, lagi. Ngomong sambrah, mbok. Ngomong juse, ngomong, ke. Mai, say! Misi baru. Ini kono. Ada liak pésta mirip mara. Iya. Oh, buka masker, makan sap ngaba masker nih. Nang ngibing mara ada wangi. Hah? Gitu generasi muda Gianyar ini bebani ngibing karena menunjukkan bahwa mereka adalah memiliki jiwa-jiwa seni yang luar biasa. Ngibing adalah sebuah aktivitas dilakukan untuk menarikan sebuah tarian. Menarikan tarian yang boci ngomong tentang Gianyar, jangan salah, coy, tinggalan dekorasi, ay. Dekorasi Banjar Sampiang. Oh. Né dini mapasang onyo bungané beneng, melah pasang pejati sing misi bunga mana. Iya. Au. Né ba telinga di kéné konsép, kalau yang gua di Gianyar ngelah konsép, mana ci parkir doang ci di jodoh, alon-alon coy. Gianyar ngelah alon-alon luar biasa, ngelah peken seremul, ci ngelah peken gedong. Ané ugané ada majepit 2 jam di lift. Au. Tapi kan nak itu Jangan metakon aja ané mana. Kenapa Bapak tidak bisa keluar? Nggak tahu kéngkén carané pesu. Kena ia mencelok, ya benar ngoyong di tengah lift ngoyong. Iya, karena dia tidak nyelok lagi. Iya. Makanya kalau lift dia celok, dija tujuané. Tuh kéto hébat nih. Hébat. Dia macam-macam gumi ke Sukawati dengan ci misi underpass, coy. Pekannya nyambung lewat beteng, mencelok. Cuma kami si empas benar. Empas penyu bojog. Sing bojog penyu. Penyu itu kura-kura, bro, bukan bojog. Nah, kali jadi ini di beda dan luar biasa penonton tinggal. Dongos raga mau payas ben dauhan. Ben dangin. Lewat, ben sing. Lewat peken memang lewat. Bukan iya. Boleh mau payas itu lewat peken main. Sing peken. Oh, bisa dagang buah, dagang sambal. Nu, nu sisan apa lah ke bojog. Oke, itu kadang cang bisa. Oh, dagang dak jajuk. Iya, ini nah hebat tinggal ci biu buah apel. Gedang. Saja no. Oh, liu itu mesti ci. Wortel. Ini kreatif Gianyar, coy. Si kreatif. Wortel. Mitir. Setiap pengisi lengkap. Saja no. Ini dengan bok mudang ben misi Slayer. Oh, Slayer tuh. Apa? Ini delod lah batu. Apa? Bando. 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 Nah, kalau pelajen masih dadi lemo, dija ci ngalih luwih gumi kéné, nah, kalau luar biasa. Lo nih keriting-keriting Pak Upipit ini. Iya. Hau? Nih, iya karena ini uli gane nih ngejar ganti bunga mikir nih kan. Sing masih kering masih, Bu. Tapi kan hebat tadi ngaji, jadi saringnya mau permanen. Kéné simpel ya, jadi bau. Masa permanen tuh sih? Iya, permanen, coy, kalau besai. Ambengan tuh sing permanen. Sing, ambengan tuh adalah sebuah dari begitu ambengan. Makanya ci pelajar masih tentang filosofi, filosofi. Taring, taring simbol caling, caling simbol wibawa, ini simbol wibawa. Angkala nang meyakni itu apa kali malu? Dua nancap taring gitu nang wibawa. Sing, sing nancap taring kali malu. Apa? Pura kali ada pura apa sing? Sing nang sekaruan di pura nancap taring, cuma tadi masih. Nu cuma masih ada pelinggih apa? Ya, apa nih? Itu, Pak. Yang bisik, men, bisik, men. Ya, ya, ya. Maning sih gitu. Bukan masalah. Cuma sih gitu anak-anak. Wah, ya sabar tuh bungut sih. Di ini nasi. Cuma sih sih dan sih gitu. Gak, gitu kayak gini udah negak calon arang sing ada tuh udah negak. Ci mendukung cang apa iya nih? Ci bocah gitu aja gedé tuh, Ci. Ci bungut ci megamel ci ngamah ci ini. Begino tuh den benar ci. Pernahkah Anda lihat taluh makan? Begitu ada banget misi nas. Telur makan telur, di taluh bungkul ada makannya sih, Pak. Begitu ah. Nah, gen ada gen, ada aja kalau hidup tuh ada gen. Ada gen apa? Ada gen ada yang mulu lengar, pe kudi aja lengar, Bu. Gen terus sing dadi sing aku nyeni nang gitu. Lanjutkan, makan boy itu itu macam. Bu arep saja boleh boy. Jeneng ijang sebentar, sebentar, entak di sebang gitu. Nang si kinyuk-kinyuk, betak macam ini. Uling jam kuda mah kamel penabuh ini. Ya, jam kuda ya sing, iya nang milih, iya milih profesi ini, iya nang bertanggung jawab. Kemudian dini cuma dah, duni dah dah, boy. Picang itu, cili duni. Jeneng si patuh, je. Si makan, gitu, gitu, dong, si. Ngerti lah, je, ngerti. Yang muncul keplok, keplok. Dini, dijo cingalih sejaban di Gianyar, nasi kotak, montok gedén kotak nih. Semago cara lemo. Cincin ini irit semago. Bukan masalah ini. Ini lemo apa semago? Ini caling tuni berpikir. Ini madan sumago. Sumago. Yén gedé jeruk. Jeruk itu bahasa Indonesia ya. Sumago bahasa Bali. Jeruk itu bahasa Indonesia. Ané gedé itu adané jerungau. Nganti Jerunggo. Jerunggo tawang cang, lo dabian basit tu. Bé Seronggo, bocok. Pura Dalem Jerunggo. Seronggo. Ubah-ubah ci. Yang menari. Ci, Panji. Yang menari jeramang ke Jerunggo. Seronggo, tu gitu. Gumi Seronggo, angkala kita belajar menjadi lemau, cang inguh né, cang angkala cang pedih ké cang. Iya. Ampura, Jerung Nabung, eh. Seken cang basang cang gedeg. Gedeg basangnya? Kurenan cang. Nggih, kurenan cewek. Iya, hah? Cewek kurenan? Maksudnya nggih? Sing ada busan cewek jadi-jadian tuh. Bener tuh. Sing kurenan cang cewek jegai. Macam-macam ci kurenan cang. Ah, tapi cang gedeg sih. Nggih. Jadi kurenan ci semeng-semeng ci dot-dot mano tuh. Masak kurenan ci lagi pis nu? Bang, cang emang kadang-kadang apa dalem ya mara deket Pak ke peken gitu, Bang. Jadi kan megaé cuman Bang, ci pis langsung. Lagi pis nu? Nu. Kurenan cang sing. Kurenan cang 2 tahun mau PHK sampai jani sing nu lagi pis. Berdua kali pis. Megaé, Bang. Sing. Kau mau PHK? Bener PHK. Bin megaé. Sing, dua kali pis. Maksudnya man gaji? Sing. Ngalih pis kan? Dua kali pis, dijo cang pis bakal tuh. Petén galang cang bakal tuh. Sepol cang petén sepatu bakal tuh. Umur pegawai bank ada. Bank apa? Bangsat. Oh, cicing sih. Tadi situ itu anak lo. Bén kéto kurenan cang sayang, kurenan ci sayang, kurenan ci, eh. Wah, incang dorang. Orang engkén. Ini nyaman cang dauhnya di Sengguang. Main kan? Ajak kurenan main jalan-jalan, cang ngomong, nemuin buk mang kan. Nah, kita jalan-jalan ke peken. Hah? Pasar Baru. Main kan? Keren kayak ini ngai mall gitu. Main? Busang kalau nak ngalihin tunggu di stadion di depan lampunya. Jadi kita ngomongnya maksudnya? Ada pernah pemain sepak bola, kena ugone besar di karang tunggu. Terus di depan lampu di stadion. Ya, dia jago, apa ngalih tunggu, jangan ada yang lain tunggu. Jangan nang di stadion, nang di lampu, ya. Coba karena pang tepuk tunggu ten. Mending ke kurenan ci jadi. Ada jalan-jalan ke Senggol. Ke Senggol, dini Senggol ramai. Oh, cang megelut. Kue dagang, yuk. Yuk. Megelut. Megelut. Romantis sih, Kak. Maksudnya? Tuh, ada romantis. Tiap ramai, pada gelut romantis. Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Pada megelut. Cinta leh, bang, megenep beli itu. Pak, Pak, dagang dulu tuh minjem gimana, Mas, kayak apa? Sing baru timbal hantu, Ci. Apa? Dia demi. Maka ci tadi sing itu anak lu, kan sastra mau maosan, di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Ijo contoh nih. Contoh di Ramayana. Lantai kuda. Maksudnya? Di Ramayana lantai kuda. Sing Ramayana, eh. Coba lantai kuda. Kan ada di Ponorogo tuh. Cerita bojog. Oh, cerita bojog ya. Sing. Wah. Ya, Ramayana. Sing, sing, sing. Cerita Ramayana. Oh, gitu ngomong, akhirnya lekah diri di Gianyar. Nah, cerita Ramayana, Dewi Sita diculik oleh Rawana yang melesekan situang tentang agama di Tabanan nites Gianyar, eh. Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Karena Rawana masih ingat dengan penumadian Sita, karena Sita dan Rawana merupakan bentuk cinta yang abadi. Kapanpun, bagaimanapun bentuk daripada Sita, dia masih bisa mengenali. Eh, itu tidak bawa tangan, pemikir dikit lalu ortodok. Ada ortodok. Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Kenapa? Karena gas tower Rawana sing lah gaya apa. Ada Sita culik pang lain gaya. Oh gitu. Mirip. Ya, jangan takut kan, Ci. Iya. Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Iya, karena agama Hindu lebih awal datangnya sehingga masuk ke agama Hindu. Ramayana. Di Islam kok tidak ada. Mungkin lebih datang lebih belakangan bisa kan. Ini bungai agama bisa uyut benci. Mungkin. Ini lebih dulu, ini lebih belakang, ini yang bagus. Sing di agama tidak boleh dibanding-bandingkan. Mungkin benar nih. Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Kenapa? Karena pemeran utamanya di Hindu lengkap. Iya. Rama dan Sinta. Oh, di Hindu, yang di agama Islam? Sinta sing Hindu. Menyian kan? Ramadan. Ramadan itu hari raya. Karena Sinta berpindah ke wuku Bali. Wuku Bali, ah, si Sinta. Makanya Sinta landep ukir lantir, dija nginep ditu kenyir. Makanya tuh di Ramayana, contoh men, di Mahabharata, Dewi Drupadi dilalung kén Dursasana atas perintah Duryodhana. Pertanyaannya, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Adi tahu aja. Keponakanku. Ini yang aku ingin tanyakan. Cina dia apa? Sekuni. Sekuni apa cara sumokong? Langsung. Ini kenapa? Karena ini becang, cang perlu menjelaskan jadi. Iya, silakan. 540 mahasiswa cang nakonang to. Ih, ci bidang dosen. Bidang. Menjadi? Becat. Ci gedé, ci. Ci agak tamat, ci masih. Baik, kan? Karena itu bagian dari hukum merta. Apa? Bala karena pidan ketika Krishna terkena cakra Sudarsana, tangannya terluka. Drupadilah yang merobek kain sarinya sehingga diikat, dipelilitkan di tangannya. Oh, tidak. Terus kenapa keponakan? Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi memelangan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Adi iri? Karena Krishna telah memiliki Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna punya oleh? Nah, kenapa? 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 Coba kenapa? Kenapa Krishna membuka oleh-oleh? Kenapa? Coba kenapa? Kenapa? Kenapa maksud ci Maroto? Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Karena Krishna paham akan membeli oleh-oleh. Nih. Oh, iya. Jelema sigok. Pikir. Pesu nyigokang, masaut nyigokang. Mana kan? Pesun ci cerentut. Engkén. Sing ngitungin masa, pidan aja pret, prot, pret. Nggak boleh pesu timpalé. Berarti tidak punya rasa. Wéh, cang sedeng ngorta ci belajar masih jadi jelema, né. Iya, iya. Dica ci ada unduk dan ngelak-ngelak nang ngorta, ha? Belajar masih jadi jelema. Iya, nah. Éh, cang ngorta aja, ayo, ci nyelah, ci main. Iya. Ci tengil apa di tengah, malu nyi jual pesu. Coba nyet, cang orang pesu. Ci sing nawang. Cang, cang takon ci. Menci pesu dong dia, cang anu ci. Ci takon ci. Kamu genggian ci nih. Oke. Nah, cang ngorta aja, yo, nah, cici ngorta aja, cang kan? Cang ngorta aja, ci. Bener, ci dong dia, ci nyelah. Iya, Bang, ci, Bang, ci, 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 Bang, ci, yo. Ini sebenarnya. Saya sing ada aja, ci, orang cang ngorta aja, yo. Jadi nengil. Saut nah, yo, nih. Ungut cap lang, ci, yo, lang. Tenang, ci, gedong, ci, apa? Nih, buat, ci, gedong, ci, apa? Oh, itu lima gigi, jering. Wah, jering, ada tepuk. Kuntun duéné jering. Icé nang ilmu né. Maro ci besuk ngecap bungut ci tau. Icé apa doa iki? Cak mun tak sastra mana? Tapi apa dia? Siap, siap. Lawan, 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 lawan. Lawan. Ngerti iki iki mau sih. Lawan. Nah, otak. Eh, tukang sound lihat, boy. Eh, tukang sound. Eh, tukang sound jelek, sih. Masih pada pada tidak ngudutin. Eh, tukang sound. Tukang apa manusia? Saya orangnya. Si jelek, sih. Eh, tukang sound gongseng. Gongseng. Gondrong setengah. Aja nih, timpal tak usah. Ya, aja, Cip, aja nih, Bang Rizal, nih. Gongseng. Yo, bisa menggambar, Cak, bisa menggambar. Cip, bisa nih, saya menggambar nih. Nak pergi gambar, Cak. Aneh. Iya, ada orang gambar. Cak, coba, Cip. Ini apa? Ayo, ada apa? Cak, coba, Cip. Yo, Pak. Lawan, lawan, lawan. Lawan, lawan. Lawan, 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 lawan. Cak, ngerti, Cak? Lawan, lawan. Lawan, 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 lawan. Lawan. Lawan, lawan, ini mungkin. Ya, lawan, lawan, lawan. Cik, semua segitunya mau, Cik. Bo di mana yang mati dia? Bo orang di mana? Ini tekan dulu kabar, eh? Bang, dia kan tinggal di dianya, itu udah boleh. Itu kan dia timpal lebok gondrong, bungut gondrong, terus isinya ngampun, apa dia itu? Ini yo, yo, gini. Men yo, yo, cang. Yo, nih, Cak. Men, cibung uyutin yo, cang uyutin yo, kan di dia anu uyutin. Men, nyén sisan. Saya tidak di dia uyut, ya di dia ngomong dah. Dah, yo, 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 mana dah? Yo, hei, yo. Tapi, kami cuma tadi, kami cuma tadi banyak-banyak pinang, eh. Macam orang tu, san. Nah, coba, Ci, mana uyut? Coba di dia. Ini, coba, coba, coba. Eh? Ci, uyut. Ya. Oke, Ci. Ayo, sama satu dulu, ya. Ci. Ya, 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 ya. Ayo, Bujang. Berarti sing ada uyut di dia, no. Sing, ini. Uyut di dia, nih. Ya. Uga nénéné cang sedang kéto, di dia cang ngobrol. Siap, uyut, gitu. Berarti artinya ngomong, pelih tuh. Engkén sini. Cang sedang nak kan motor rapat di banjar. Hah? Cang beri dada, cang sambil nelpon, cang, "Wéh, di sini, Yang, di sini, Yang. Yang, aku di sini nih, Yang." Uyut, gitu, anget, cang. Ya, jadi aneh. Cang. Pedas itu? Tuh, cang, orang, pada cang kedidian, berarti kan iya pelih. Ya, nah, jadi motor, ya? Iya. Iya, motor, iya. Eh, jojo gumi, ulih tabah kan ini sing nawang apa? Bok ke jering. Iya, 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 iya. Ini nah, sebenarnya kan sebenarnya lagu, nah, ini dalam proses ini. Lagu kan Guna aja. Aja rumah. Eh, jangan motor ke dia, sih dulu. Dajan umah cang ada kéné, bin kuat kirim ke Bangli. Dajan umah cang ada kéto. Iya. Ané masaut akhirnya kirim. Kenapa tawangan? Umah cang sing ada kéné-kéné. Adi, adi, adi. Tawangan, nah. Lu jangan motor ke dia tuh. Dia motor. Ini dia tuh. Bagus. Maksudnya? Sedikit, cukup. Tinggi sebenarnya. Wah, dia gitu, Bapak pedih ada ini. Dia saut dia munyi udah. Gua ngerti gitu. Eh, gua ngerti gitu. Nah, ini, ini, ini. Weh, lantas pada album ini. Sing ngerti kan? Aduh, ya bener. Aduh, bener, ya bener. Ya, bisa gila sama-sama. Ada lagi macam dulu gitu. Iya. Cang bahagia. Rajin, Boy, ada gambar igal nak bawa malu. Ci, di gumi Gianyar nih. Tanda titi nih lagu dari Brogino ini ya. Nado sing titi ya, dini di Gianyar makejang masker, titi petang. Tanda titi bojog. Oh iya, bojog biasa. Tanda titi. Ada telak makire kan. Aduh, sisi lagi ya apa lo? Ada munyi tata titi. Ada munyi mekletit. Ada munyi kletat-kletit. Oh, tidak maksudnya. Ada telak makire. Ternyata mau tabrakan. Aduh. Masih stres ini. Hei, kamu anjing. Di bagian gambar, kan? Nah, gambar apa ya, Cang? Nih, gambar kok biang. Nilai. Yo. Cang, cang, bang, aja gambarnya. Sing, si bagian gambar, kan? Bagian gambar, Cang. Misi nota gamelan. Bang, Hah? Gamelan misi nota. Gamelan misi nota. Setelah Eh, nak murut misi nong, neng, nong, nang. Ini nang, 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 ini nang, nang. Kita wae iki besik kan nyet, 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 nyet. Wah, tahu aja nada liu, tapi Aset milik Desa Adat Gianyar. Oh, kaset apa main? Aset. Aset tuh, Wang. Tuh ada aja jika menit balik tuh beden. Tuh keset ada nih. Itu siapa? Aset. Apa aset? Aset dong. Aset tuh benda hari yang sudah tenggelam tuh disebut dengan aset. Aset tuh penyanyi dangdut ané buta tuh. Iya. Aset Irama. Aset. Aset itu lu mau cerita Eh, unas ting, sekegong. Nah, lu, nyengutang celana nih. Anu, masker nih. Masker. Orang cawat merajah ya tuh. Eh, nunas sing sekegong. Apa nih kegong apa? Ada. Gento manik. Gento. Gento manik. Sanggar gento. Gento manik. Né gento, né gento, né manik. Bungut cie, bena ci, lengan. Mangku jerunggo lah. Mangku jerunggo. Mangku seronggo. Jero mangku. Yang nunas sing gento manik. Mana ledang, menabuh. Menabuh, kan? Ini malu, bu batal. Jeneng kita megawe ji dahar. Jangan. Betul kalau? Oh, beda akan-akan gambar ini. Madé Kusuma. Kusuma, bungut, sing nawang, keras, matur suksma, da keras-keras tekak dengkik jan. Gumi gubruk. Apa? Gubruk. Gerubuk. Iraga ada dija jani. Pang nawang masening masa anaké buka cai jani ada dini anaké iraga suba dija raga ada jani. Tidak dia apa? Mantri. Mantri apa kéné? Mantri éwan. Yén dia moné-moné kadi rasa gelah. Nyén sing nawang anaké buka jani. Jani buka kéngkén. Nyén nawang. Nah, lo, lo, dada, Bang, dada, Bang, iba. Kéngkén. Dada, Bang, dada, Bang. Ya, suba sing nu. Iya. Pak Dada. Dada, Bang, dada, Bang. Iya, dada. Tidak mau ketahuan siapa. Ci pun nawang jani umuk bumi. Raga ada di Kalidasa. Nyambutlah mati. Inggih. Inggih. Déwa Ratu. Inggih. Ada papat suba nyambung alun. Bapak. Bapak. Mimih Déwa Ratu. Busan cang liwat di jalan apa dan bypass sama gini tuh. Oh, inggih. Pun ada motor jak dua mau kaman amone-amone. Bener. Wi betén awakné, batis nglénténg, ci, nasi berdua. Mimih, mégégér ya. Sing gaé motor, yén batis jam berdua, sing ulung ya. Betén ya, batis layung-layung. Anggala gumi telah mati ya. Yang né kal tenggelam benyah jagat Kalidasa. Jadi ini carane. Nah. Raga ngliksir kan né madan gumi. Masih salah malu. Masih salah. Berarti belik sami. Apa ané maranang kuwi kéné? Lah, ngalih jani. Kalau gitu, yén kanti bakat né mula ngliang gumi Kalidasa. Benar. Jak matiang. Matiang. Dong, sini. Ayo, jalan. Iya. Ada cewek badan kayu tuh. Cewek. Ayo, ayo, ayo. Jalan raya Jogja.